Wena Nkosi, wena Nkosi uyazi, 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 imkhuleko yethu, imkhuleko yethu, wena Nkosi uyazi, wasisimbe singasazi, wena Simakade uyasazi, wena Nkosi uyazi, wasinyembezi zethu, asikhale bona bona bantu, wena Simakade uyazi, uyazi. Angibona munye angafaniswa nawe, wena Nkosi uyazi, ayi. Yabona sebunzimeni, impela ngethembe wena, wena Nkosi uyazi, ayi. Gijima, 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 wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, ayi Simakade. Ayi. Wena Nkosi uyazi, imkhuleko yethu, isifiso sethu, uyasazi Baba. Ayi, ayi, ukuthi bandla lidingani, abantu bakho badingani, Simakade uyazi. Eh, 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 eh. Wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi, eh. Wena Nkosi, imkhuleko yabondla, wena Baba uyazi, uyazi Baba. Ayi, imkhuleko yezwe lethu, kunenkinga ebhekana nalo, uyazi Baba. Umkhuleko wentandane, Nkosi yami uyazi, uyazi Baba. Hayibo, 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 hayibo. Wena Nkosi uyazi Baba, wena Nkosi uyazi, imkhuleko yethu Baba uyayazi, uyazi Baba, sophila kanjani. AmaZulu athandana, umhlaba uthanda wena, uyazi Baba. Sincede Baba, ungasilahli Baba, izwe lithembe wena, ungasishiyi Baba, uyazi. Elizabeth Chauke, wena moradi wa mme ya. Ngwaneso o ska ba wa utlwa bohloko kapa wa nahana re a o lahla. Ha o sa kene ka hare ho lelapa la hao. Wa tseba hore na o sile maemo ka hare ho naha ya rona ya South Africa a le jwang. Ke ka hoo o iphumanang o le mona moo o emeng teng. Lapa la hao la ha Chauke, molekane le bana ba hao ba o amohetse. Le leloko lohle la ha Chauke le la ha mme ya ba o amohetse, le la ha Sambo mo mme wa hao a tswalang teng ba o amohetse. Tsamaya ka kgotso, o ska ba belaela Letebele, o ska ba belaela motho ha Chauke, o ska ba belaela setlolo sa ha Sambo hore ekare o lahlilwe. O tseba maemo o o tsamaileng o le ka hare ho ona. Re ya tenteng mo service ya o le tshwarela teng. Re kopa o roballe bana ba hao, o roballe leloko lohle la heno le molekane wa hao. Ke a leboha. Khongeleni. Xikwembu xa hina xo lulama emixeni wa siku ra namuntlha, hosi ya tihosi, wena mukhongoteri wa vutomi bya hina, hina lava hosi endyangwini wa ka Chauke, manana hosi va fikile kaya. Khongela leswaku Xikwembu vana na hina, vana ni va ndyangu, ku va tiyisa ni ku va seketela. A khongela hosi hi languta ka wena, wena la nga Xikwembu lexi hanyaka, wena la nga na matimba hinkwawo. Tana hosi va na hina ku hi katekisa evitweni ra matimba ra Yesu Kreste hosi ya hina. Amen. Amen. Loko hi suka la hi ta ya etendeni, hi kombela swinenenene leswaku etendeni ku va va ndyangu, only 50 members. Na lava nga ka program hi ta kombela va nghena endzeni, na van'wana a hi rhangeni hi nyizela va ndyangu va nghena leswaku hi ta sungula ntirho wa hina. A hi khongeleni. Tata wa hina la nga matilweni, mixo wa siku ra namuntlha hi hlanganile endyangwini wa ka Chauke, hosi ya tihosi, hikwalaho ka ku sukeriwa hi manana. Ha ha sungula ntirho wa ku va heleketa eka yindlu ya ku hetelela. Ha titsongahata Xikwembu emahlweni ka wena. U vone siku leri hi nga ri vonanga, u tive xiyimo lexi hi nga xi tivanga. Loko se hi hlangane hi ndlela leyi, hosi, hi vulavula tanihi Davhida, a ku ndzi tlakusela mahlo ya mina etintshaveni. Ku pfuna ka mina ku ta huma kwihi? Ku pfuna ka mina ku ta huma ka Yehovha la endleke matilo ni misava. Hi pfuni Xikwembu ha sungula ntirho. Hinkwavo lava nga ta yima va vulavula, va nyike matimba ya ku kota ku yima va vulavula. Hinkwaswo leswi nga ta endliwa, hi kombela leswaku Xikwembu u swi katekisa ku ya fika emakumu, evitweni ra matimba ra Yesu Kreste hosi ya hina. Amen. Hi khensile. Loko swi koteka a hi ta kombela na mi xeweta hi vito ra matimba ra hosi ya Yesu Kreste. Amen. Khensa Xikwembu ku va hi hlanganile haleni hikwalaho ka mhani. Hi lava ku sungula ntirho wa hina, already mfundhisi va hi pfulele ntirho wa hina. Ku na switiviso leswi va ndyangu va nga ni lerisaka swona. Xo sungula, a hi hlonipheni nkarhi lowu hi nga ka hinkwaswo swiletelo swa xikhongelo, ku vika nkosi, Sambi Bryce, matimu ya mufi, Chauke Joseph, vinyi va nhloko, va ka Miya, Timimi, vatukulu Dibur, muakelani John Kuna, Kulani School Principal Miss Mabunda, van'wa Jim, Sambo Stanley, Mkomwani Nkuna Akani, family, friends, Shlomo Mazima, message from children, message from the husband, Balanda Azize, Mabasa Bernard, Rito i blog, I, Vukosi bya Nkanyani, vuyimeri, muyimeri wa kereke, Tian Assembly of God, Rito ra Xikwembu, Tian Assembly kumbe mfundhisi. Se swivulavuri leswi a hi kumekeni hi ri kwala laha kusuhi. Ni tiri nkarhi is just 1 minute. Loko wo hi yo hindza nkarhi lowu, ni ta va ni nga ni wu seta la. Tata ni ta yima kwala kusuhi na n'wina komba ku se nkarhi wu mi famberile. Se hi kombela risimu ri ta emahlweni. Loko hi karhi hi ta, ku ta ku na sanitizer la. A hi tifafazeleni. Loko hi fika la, Na loko hi suka a hi kumeni risimu swivulavurisi na swin'we. Mufundhisi eka vayoweri hinkwenu laha mi nga kona laha emutini wa ka Chauke. Xo sungula i ku mi amukela eka siku ra namuntlha loko mi kotile ku fika haleni mi ta khoma xikatla. Nakambe loko mi ni vona ni yime laha ni komberiwile hi va ka Chauke xikan'we na va ka Miya leswaku ni mi vikela nkosi wa Masilo Elizabeth Chauke. Ni nga si mi vikela i ku lava ntsena ku kombela leswi mufambisi wa ntirho a nga vula swona leswaku hi hlonipha nkarhi, hikuva xin'wana lexi xi endlaku hi hlonipha nkarhi lowu va ka health a xikarhi ka vhiki va hi fonerile va hi kombela swinene leswaku please tikani ka nkarhi. Se hi swi vona swinene vo tala va honisa xikombelo lexi, se hina hi lava ku kota ku endla leswi hi ta va nyika na report ya kona leswaku hi swi kotile ku endla leswi nga hi kombela swona, ku ri na loko va rhume munhu laha a ta va nyika report leyi na hina hi nga ta ku nyika yona. Se this time ku vika ka mina ni kote ku tshama hansi ni tsalatsala leswaku swilo swa kona swi ta famba hi xihatla, hikuva nkarhi hi wona lowu hi fanele hi wu hlonipha. Xo sungula ni pfumeleli mufambisi wa ntirho leswaku ni mi vikela nkosi wa Elizabeth Masilo Chauke. Mufi i sungurile ku twa switlhavi hi n'hweti ya June 2021, a karhatiwa hi vusindza ni ku tikeriwa ku hefemula na ku khohlola. U yile eka dokodela ku hlaya ku ya pfuneka tanihi hi ntolovelo. U twile swi nga hetiseki ku fika hi ti 21 June 2021, laha a nga tlhelela eka dokodela, kutani dokodela a n'wi admita hi tona ti 21 ta June 2021 eSoutpansberg Hospital eLetrichard. Kute endzhaku ka masiku manharhu dokodela wa yena a n'wi hundzisela Apollos High Care ePolokwane ku ya pfuneka kona. Mufi u vile kona ku ringana masiku ya 20 a ri karhi a lwa na vutomi bya yena hi loko a ri ePolokwane eApollos High Care. Kute hi siku ra ti 18 July moya wu huma enyameni ya yena. Leswi hi leswi ni nga swi lulamisa swi nga fambisa xiswona kusukela ti 21 June ku fikela ti 13 July. Ni nga swi vona ku i period yo leha, it's almost a month mufi a kha a hlupheka. Se loko ni ya mahlweni i ku tivisa lava landzelaka. Wena makwerhu wa mina Eric, ana a wu ri karhi u kayakaya na yena loko a ri karhi a xaniseka. Mo laha ni swi veka kahle hileswaku loko ni tsala leswi ni ku wena makwerhu Eric, van'wani mi nga va mi nga swi tivi hikwalaho ka yini ni ku wena makwerhu Eric. Eric i ndisana ya mina hikuva mhani wa mina na mhani wa yena va mama vele rin'we, se mhani wa mina hi vona vakulu ka mhana yena, mhana Eric Erikotse. Se hi leswi swi faneleke ni vula ku ri wena Eric, wena makwerhu wa mina Eric, ana a wu ri karhi u kayakaya na yena loko a ri karhi a vaviseka, a xaniseka. Mfo, namuntlha munghana wa wena, nsati wa wena loyi a mi rhandzana ngopfu u fambile. N'wina va ka vana va Eric na Elizabeth, manana wa n'wina u hundzile emisaveni. Hi ku vikela wena Belinda, Anita na wena Alfie leswaku manana wa n'wina u fambile, a mi nga ha n'wi voni. N'wina va ka Mia, n'wana wa n'wina a nga ha ri kona. Va tshemba va kona la, vo ngo va va nga ni twisisi, va vulavula Xisotho, mara va swi twa loko ni ze ni ku n'wina va ka Mia, hileswaku hi ndlela yin'wana ku va kombisa leswaku n'wana wa vona loyi a va hi endle vuxaka, a hi endle vuxaka na vona, a nga ha ri kona. Va ka Magwaza, ntukulu wa n'wina a nga ha ri kona. N'wina va ka Magwaza mi kumekaka a Thokoza ngopfungopfu, hi mi tiva mi ri va ka Samba, a nga ha ri kona. Swi tiveni swinene ku ri ntukulu wa n'wina Masilo a nga ha ri kona. Va ka Ndabazizwe, n'wingi wa n'wina u fambile. Ndabazizwe laha hi vula va ka Chauke, i muti wukulu laha a nga tekiwa kona Elizabeth. Se swi tiveni leswaku n'wingi wa n'wina minkarhi yo tala loko mi ta laha a mi kuma yena, hambiloko magezi a nga ri kona, a mi endlela hinkwaswo leswi a swi tiva ku ma swi rhandza. N'wina va xikolo va kulani, mitirhikuloni u fambile. Hi swi tiva swinene leswaku Masilo a ri mudyondzisi exikolweni xa Kulani. Se swi tiveni kusuka ka nhloko ya xikolo na n'wina vadyondzisi xikan'we na vana leswaku mudyondzisi wa n'wina a nga ha ri kona, hi leswi hi mi tivisaka swona. Va muganga ni vukosi bya ka Nkanyana, nandza wa n'wina a nga ha ri kona. Kereke ya Tiyani Assemblies, membara ya n'wina yi khalutile. Mfundhisi, mimbhoni leyinene, mi swi twile, mi tile exikarhi ka vhiki, mi ta hi khoma xikatla, hi mi hlamuserile hinkwaswo leswi swi nga humelerisa xiswona. Swi le ka n'wina sweswi ku ya byela timembara ta n'wina leswaku munhu Masilo Elizabeth loyi a mi kereka na yona, i membara leyikulu ya kereke ya n'wina, a nga ha ri kona. Na tshemba hi nga va ka xiyenge lexi a ni xi yimele xona ni hetile, mara i ku ya mahlweni ni tivisa un'wana na un'wana loyi munghana, un'wana na un'wana loyi a ri kusuhani na Masilo leswaku tivani leswaku Masilo a nga ha ri kona. Xitiviso xa nkoka hi lexi, ho hi landzelela swiletelo swa COVID-19 ni ku hatlisisa ntirho wa hina wu hela. Hi leswi ana mufambisi wa ntirho a nga swi vula. Na mina ni tiyisisa sweswo leswaku a hi wu landzeleleni, hi nga kopeli van'wani lava va honisaka, hikuva loko hi honisa hi ta rila ivi va ku i muti wa ka Chauke, ku ve a hi swona. Hina a hi endleni leswi swi faneleke leswaku vutomi bya hina byi ta hlayiseka. Na tshemba mufambisi wa ntirho, mina ti ni nga va ni yi hetile, mara a ni lava ku kombisa swinene ku loko ni hlaya timhaka leti ku ri un'wana na un'wana a famba a basile, a swi twisisa ku ri swi humelerise ku yini, hi ku minkarhi yo tala vanhu va famba va nga koti ku hlamusela leswi swilo swi nga famba hi kona. Ngopfu social media ya hi dlaya yona, kambe heyi a va swi fambisi kahle. Minkarhi yo tala mikosi yo tala a yi vekisiwi swona. Se leswi ni nga mi vekela swona hi leswi swi nga tshamisa xiswona. Inkomu. Inkomo eka mufambisi wa ntirho na vakhandziyi va nhlangano hinkwenu, avuxeni. Ni rhumele ku ta hlaya matimu ya mhani Elizabeth Masilo Sambo Chauke. Elizabeth u velekiwile eThokoza hi ti 2 September 1965. I n'wana wa vumbirhi wa John Mia na Georgina Sambo. U sungurile tidyondzo ta yena eVumbeni Primary School laha a nga pasa kona ntangha tsevu. Hikuva a Thokoza a ku ri hava xikolo xa Xitsonga xa tidyondzo ta le henhla, kokwana wa yena Maria va n'wi yise eka maxaka ya vona eka Ribungwani hi 1980. Endzhaku u yile a ya tshama eka N'waxirhami laha hansi ka le primary ya Kulani kwalaho a va tirha kona. U yile emahlweni na tidyondzo ta yena a Akani ku kondza a pasa matric. Endzhaku ka sweswo u yile eXingwedzi College of Education ku ya dyondzela vuthicara. Ku vuya kona u sungurile ku dyondzisa a Kulani Primary School hi 1994. Hikuva a rhandza dyondzo u yile emahlweni a endla BA eYunivhesiti ya N'walungu xikan'we na Computer Diploma. Ivi hi lembe ra 1984 u hlangane na Magezi Eric Chauke Ndabazizwe. Va tekanile hi 1985. Va katekisiwa hi vana va mune, ku nga Belinda, Anita, Kevin na Alfie. Elizabeth u siyana na Eric xikan'we na vana vanharhu na vatukulu vanharhu. Se laha hansi laha va va phatile hi Xitswana, I think. So loko ni nga pronounce kahle, kombela ku rivaleriwa. Robola ka kgotso motho wa ha moya. Mia Sebeu Ewanini Letsitsi Letebele. Inkomu. Kombela va ka Miya vini va nhloko va karhi va ta le mahlweni. A hi kume nsimu va karhi va ta. Batswadi ba ka ke batla ho le dumedisa ka lebitso le letle la mopholosi wa ka Jesu Kreste. Amen. Ke ema mona ke le mme Mamonko, ke moradi wa ha mme ya emeng pelaka, ke mme Kgobotlo, ke moradi wa ha mme ya, ke ntate wa Masello, ke yang ntate wa hae, ke yang brother wa ntate wa Masello. Re ema re maswabi, re utlwile bohloko haholo. Re batla ho leboha haholo Modimo a ile a re bolokela Masello ka hare ho lelapa la ha Chauke. Re kgutle re lebohe ntate Chauke le lelapa lohle la ha Chauke le mme wa ntate Redi Chauke. Mama re batla ho leboha hobane kajeno re ntse re kgona ho kena ka hara lapa la hao. Ha ngwana bo rona se re kena re inamisitse dihlooho, re swabile haholo, re utlwile bohloko haholo, re ntse re theohile hape rona ha habo rona mo re hlahang teng hantle, re hlaha Qwaqwa in the Free State. Ke moo ntate moholo wa Masello e leng Hlakaejang mme ya a le hona teng. Jwale ha a sana batswadi. Di-brother tsa Masello di teng kwano kaofela ha bona, le di-sister tsa hae di teng kaofela ha bona, ba teng kwano. Re ntse re tlile hape, re tlo re ha leboha ho ntate Modimo, hobane ba bang ba bangata ha ba tsebe hore na ba habo bona ba felletse kae. Ke ka hona re reng re batla ho leboha haholo, re bua le ntate Modimo. Ha ke tsebe, ha ke na ntho ditaba, ke hore ke bohloko, ha ke tsebe nna nka reng. Problem ya rona ke maybe ba bang ba kgona ho utlwa Sesotho, ba bang ha ba kgone. Dara mo rona re zama ho utlwa, re kgona ho utlwa Setsonga, at least somewhere somehow re kgona ho utlwa. Mara ka bokgutshwanyane fela, Belinda, Anita, Alfie, Papa Kwe, ha re hlokomeleng papa re kopa o hlokomelle bana bana ba ngwana bo rona. Papa ke kopa o hlokomelle bana ba ngwana bo rona. Bana ha ba tloha Gauteng ba tlile hae ba kgone ho kena. Ka lebitso le letle la Morena Jesu Kreste, amen. Haleluya, amen. Amen. Ngegama lenkosi ngiyanibulisa, amen. Ngime la ngiyisizukulu sakaMagwaza. Igama uTini Mujavu. Ngithunywa bogogo bakaMagwaza bakaSambo ukuthi ngizondlulisa umlayezo. I would like to quote a few things to few people just because of isikhathi. Ngisheshe kakhulu ngikhulume nje nabantu abambalwa. Okokuqala ngicela ukukhuluma nabantwana bakamamkhulu, uBelinda, uAlfie noAnita. I believe umamkhulu ukhona umthetho aniphilise ngawo noma anikhulise ngawo. One thing that I'm proud of, unishiye senikhulile Anita, unishiye seniyazi responsibility, unishiye senazi ubu-wrong nobu-right. In the Bible that I read, ngelinye lamalanga uJesu Kristu makasendleleni aye esiphambanweni, bekhona abaloku bahamba bamshaya, athwele isiphambano asindelo. Emva kwakhe bekhona umuntu ophuma emhlabeni oyisoni njengami nawe. For him it was difficult because mabamshaya he felt the pain. But uJesu wabheka emuva wathi kuye, mawunganyathela la nginyathele khona angeke uze ubuhlungu. So if nani maninganyathela la umama yena anyathele khona, you won't feel the pain. Yebo kuzoba buhlungu, but you will be able to go through, noma to pass through. Maningahamba la hambe khona, nahamba ngomthetho anishiyele wona. Njalo besithi masiza la besithola kuyikhaya eline-respect. I believe namanje makangasekho sekusele nina, you will still keep the respect. Papa Ulo, askisi. Angiyazi ipain odlula kuyo. Kodwa uTshepo Thula ngelinye lamalanga uke wandlula in the same pain that you in now. Naye uke walahlekelwa umkakhe. But instead of pointing fingers and instead of fighting people, he sang a song. Unonkadimile motswalle wa re putsa ka lerato le ha lefu le le bohloko ke tla ke re ho lokile ho lokile. Ngishiyana lawo mazwi babumkhulu. Kulungile kulungile noma kubuhlungu kodwa uyazi ukuthi uTshepo Thula ntata yise Jehova hobane ke mofokodi wa hao. Noma kungaba nzima empilweni bazohamba bonke abantu uzosala soyi-one ekamereni lakho. That's when you will realize ukuthi akasekho. But instead of hurting yourself, sing a song. Ndinika amehlo ndikhangele phezulu enkosini ngoba kula uncedo lwami luyawuvela khona. Usizo lwakho ngeke livele emuntwini kodwa liyawuvela kuJehova. He is the one who knows ukuthi why athathe le decision ayithathile. Ngiyabonga. A kombela leswaku swivulavuri loko un'wana a heta ku vulavula a hi veteni hi ta haleni. A ni vurini ku a ni lava ku tshama ni ka ni yimayima. Hi ta kombela vatukulu Dibori loko va heta muakelani John Kuna hi ndlela yaleyo ku ya le hansi leyi a hi teneni hi ku hatlisa swinene. Nkarhi wa hina a wa ha ri kona. Nkomo namshota ekwini wakhandwa hlonge namshota ekwini wakhandwa hlonge Nkomo swi lava hi pfumelanyana hi tsaka hi tsakela vutomi lebyi a hi nyika byona bya Masilo Elizabeth Mia. Mina ni nga yima laha hi mina Cyril Baloyi Dibur tanihileswi nga tsarisa swona ene swi ta ku swa Dibur swi tsariwe hi mani na mani. Kambe I think it's very important ku namuntlha hi tsakela vutomi Lebyi bya gift kumbe mpho leyi a hi nyikiwe yona ya manana Masilo Elizabeth Mia Ndabazize Chauke. Mina since ni va tiva, I think it's more than 25 years, a ni tshama ni twa va tlokola na siku na rin'we. Ni va tivi na ha ri tsanana ngopfu, na ha famba na mukhalabye hi baki ya brown, a famba le graveleni leyi hi kha hi suka ka Malamulele hi ta ka Ndabazizwe, hi tlhela swin'we na vusiku. N'wa Jim va kwata va ku mi ta fika kwala, u ta ku fikisa muvhenda wa u nga tleli, mara hi famba hi za hi ya fika. Mara a nga ku vulavula ngopfu, ku ni nga vulavula nkarhi wo leha ngopfu, leswo va vula ni toloveli swona. Kambe let me get into speech lexi ni nga xi tsala. I think there's a reason why ni tsale speech lexi, and I think it's very important, because a ku nga ri khale hi kwala. I think it's 6 to 7 months ago, but let me get into my speech. Hi mi veka endlwini ya n'wina yo hetelela hi siku ra ku tlangela ku velekiwa ka nhenha ya tiko ra Afrika-Dzonga, our father, our president, Nelson Rolihlahla Mandela. This signifies a critical moment in this occasion and affirms the kind of a woman you are. Nhenha ya n'wansati, mutshwara thipa ka letsogo. People might ask me, why do I say you are, since you are gone? But to us, you are not gone. To us, you will live forever, hence the way you are. What a lovely woman, a sister, a wife, a mother, a Christian, an aunt, a grandmother to many, a great cooker. Ati devu zwino malum jagwa ndinyo dor bikela ri ngwa ri go fira fa ri ko makwa. I know that no matter what, you'll always be with your family and all of us. When life separates you from your family, we know it is only your soul saying goodbye to your body. But your spirit will be with us always and forever. When we see a bird chirping on a nearby branch, we will know it is you singing to all of us. When a butterfly brushes gently by us, so carefreely, we will know it is you assuring us that you are free from pain. When the gentle fragrance of a flower catches our attention, we'll know it is you reminding us to appreciate the simple things in life. When the sun shining through your husband's window, when it awakens him, he will feel the warmth of your love. When we hear the rain pitter-patter against our windowsills, we'll hear your words of wisdom. I, for one, will think of your endless love for your family. When I think of mountains, their majesty and magnificence, I know that no matter where you are, where your people are, your spirit will be beside them all the time. Eka malum jagwa, marito lama ni nga ta ma vula lama ni mi siyaka na mona ka leswi nga humelela. You can shed tears that she's gone, or you can smile because she lived. You can close your eyes and pray that she will come back, or you can open your eyes and see all that she has left. Your heart can be empty because you can't see her anymore, or you can be full of love that you shed. You can turn your back on tomorrow and live for yesterday, or you can be happy for tomorrow because of yesterday. You can remember her and only that she's gone, or you can cherish her memory and let it live on. You can cry and close your mind, be empty and turn your back, or you can do what she wants you to do. Let me repeat that. You can cry or close your mind, be empty and turn your back, or you can do what she will want you to do, which is to smile, open your eyes, laugh, and let the life go on. You have been left with a very critical moment in your life where you have to take care of all your children in front of her. She will be there to give you guidance for you to take care of your children. Eka malum ratuka li atma paseka li family kaofela ya hamia ri na vatlogolo kaofela ri a leboha ka mpho e ne re le fileng yona. Hi marito lawa etlelani hi ku rhula robala ka khotso li parave la hamia. Thank you very much. Sikawe na moya wanga sikabu kana kana shana u rivala. Wa le tilweni. Eka mufambisi wa ntirho, eka vukosi, na le ka hina vakhandziyi va nhlonge, na mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Tanihi leswi swi nga tsarisiwa xiswona la, ku ri ni yimele vaakelani, mi ta endla hi leswi swi nga tsarisiwa xiswona. Mara hi ku tiva ka mina ni n'wana aka mhani lava nga etlela namuntlha, leswi swa vuakelani hi lova hi tshame swin'we, mara mina ni n'wana. Mhani lava nga etlela namuntlha i nsati wa buti. Eka vamakhelwani hinkwenu, ni rhandza ku mi tivisa leswaku mhani Elizabeth, leswi a mi swi tivisa xiswona mi ku i mhani Zabeta, va hi siyile. Hi ri vamakhelwani, rifu ra mhani Zabeta ri hi tlhavile, ri hi twisile ku vava. Mimoya ya hina yi tshovekile hikuva hi kume swi ri ngopfu leswi swi nga endleka. Vamakhelwani, swi tele leswi manana wa hina a swi endla, migingiriko leyi a yi endla na n'wina, buti, tatana Chauke, a va nga yi koti kumbe a va nga yi tivi hinkwayo. Loko mi ri kona ka leswi mi swi tivaka, tshinelela va sesi Belinda, mi tshinelela va sesi Anita, mi va hlamusela ku ri a ku ri na leswi na leswi. Loko ku ri ku na swin'wana leswi manana a va swi endla, n'wina va makhelwani hi n'wina mi swi tivaka, mi nga swi fihli, mi nga tumbeli na swona, va tshineleleni mi ku ri a hi tiva leswi manana a va swi endla na van'wana, kumbe a va swi endla kwala mugangeni. Na nkarhi lowu taku, vulavulani na vana lavambirhi va sesi va la mutini, ku nga sesi Belinda na sesi Anita, ku ri ku na leswi manana a va swi endla. Loko ku ri vona, hi vona va nga ta hlamusela tatana ku ri ku na leswi kapa vo Jabu, hi ri vamakhelwani, hi twa ku vava. Tanihiloko xivulavuri lexi nga ha ku vulavula la, xi ku a hi khale hi yimile la, swi le ku hi vaviseni swinene ku ri kasi kwala mugangeni lowu hi lo endla yini. Mara a hi tekeni timbilu ta hina hi languta ehosini, tanihileswi swi vuriwaka masiku hinkwawo, kumbe hosi hi ta kuma ku pfuneka eka yona. Eka manana wa hina, marito lama ni nga ma vulaka hi ri vamakhelwani, hi ri famba hi ku rhula, moya wa n'wina wu etlela hi ku rhula. Inkomu. My fellow colleagues, our lovely colleague is gone. Family members and relatives, ngopfu eka nuna wa mufi Bojagwa, eka vana va mufi and in-laws, na vatokolo, community of Kulani Primary School, Hlanganani South, Vhembe West District, ndzawulo ya dyondzo eka xifundza xa Limpopo, hi lahlekeriwile hi phuphu ya mudyondzisi. Ni pfumeleleni ni xeweta hosi Nkanyana na tindhuna ta vona. Ni xeweta na tin'wani tihosi leti nga kona exikarhini ka hina. Mufambisi wa ntirho loyi ni nga chaveki ku vula ku ri loyi ni vulavulaka hi siku ra ku veka yena, wena i mbhoni ya lomu hi hlanganeke kona na vona hi ri karhi hi leteriwa ni ku dyondzisiwa Xinghezi eka tlilasi yin'we na mufi hi Bot Eric. Hope I'm spot on. Mfundhisi na Vakreste ekerekeni ya n'wina ndza mi losa. Vakreste lava mi nga kona ku huma eka tikereke tin'wani ni pfumeleleni na n'wina ni mi xeweta. Education loses its kin soldier. Vandyangu, nkarhi wun'wana Xikwembu xi hi nghenisa ematini ya khombo, hayi ku ri hi dyiwa hi mati, kambe ku hi basisiwa hi wona. Vandyangu, eka nkarhi lowu ni maxaka hi le ndzeni ka xidziva lexi nga na khombo ra rifu. A hi pfumeleleni Xikwembu xi hi basisa ku hi humesa eka khombo leri. Yehovha u ta hi kotisa. If God brings you to it, he will surely bring you through it. Xikwembu xi nge pfumeli leswaku rifu ri hi herisa, rifu ri hi mita. A hi pfumeleni leswaku lava va hundzeke emisaveni Xikwembu a xi hi nyike matimba hi va heleketa hi ku rhula, hina hi saleke. Let's go on with our plans, especially to the husband, kids, the in-laws na vatukulu. Hi nga rivali leswaku leyi i n'hweti ya nhenha, laha nhenha yi velekiweke ha rona. Leswi vulaka leswaku lava hi va vekaka eka siku ra namuntlha na vona a ku ri nhenha ngopfu exikolweni xa Kulani. To the descendants, accept that you have been promoted and demoted by the loss of your beloved family member, for that matter, a mother and a wife, respectively. You are promoted because whatever the late Memzabi was doing for you and the family now lies upon your shoulders. Children are demoted because they will call no one their dear mother. Bandang, let us pick up the baton from the fallen mother and continue to run the family, guided by the late Mem M.E.'s wishes and policies. Misiwile himani nsati, but you gain everlasting angel. Once and foremost, ndi cancer ndi vuyelela eka mindyangu leyimbirhi ku va va hi nyikile xitirhi lexikolweni lexikulu xa Kulani, hi ku hi lomu a va kumeka kona nkarhi lowo leha, la kaya a vo vuya xinkarhana. Hi pfumeleleni mi khensa ngopfu eka Bot Eric. Va tele vavanuna lava hi pfumela hi ku pfumala ntiyiso va tshikisaka na vavasati va vona mintirho hikwalaho ka ku tsandzeka ku titshemba. Loko va ri Bot Eric a va swi endlangi sweswo, a swi ta va tsandza yini? A ku ri xitirhi nkarhi wa vona, a va ta va vo Elizabeth, tshama la mina ni ta ku phamela. Mara va hi nyiketile vona va ya kutsula ni ku nyika dyondzo eka swivanana ni ku hluvukisa rixaka. A hi swi beleni mavoko. This is Kulani community, one of the big school around our area. Loko mi ni vonisa leswi, ndzi lo rhumiwa. A hi mina Manani Mavunda. Manani Mavunda i manana. Mina ni Tatana. Na tshemba leswaku ma swi vona. In conclusion, to all of us, kombela ku vula leswi. Le xikolo xa Kulani hi lahlekele hi munhu loyi a ri na vutihlamuleri aka mambalelo ya yena. I do believe the pictures leti mi ti vonaku ti mi komba leswi hina a hi swi vona from the 1st of September, which is Heritage Month. A va nga mbali ku fana na hina. Kun'wana u pfihemba loko mbale miyavuyavu va vo ka va nga ri kona le kaya, na twa ku ni huma workshopeni no principal a nga yi tivi workshop ya kona hi ku chava ku vona a wu na vutihlamuleri ka mambalelo ya wena. Mara mhani lava a va mbala na ti-perfume leti a va ti tola, a wu swi twa ku ri mali leyi va yi tirhaka va kota ku endla leswo fanela. Let's copy the good work from the fallen mother. Leswi swa hi khumba hinkwerhu. Ni lava ku heta ni ya tshama hansi mufambisi wa ntirho. Ni lava ku ni swi hlaya kahle swi nga ni kanganyisi, hi swi yingisela swinene. Let us all learn a good lesson from an eagle. The eagle does not fight the snake on the ground. It picks it up into the sky, changes the battleground, and then releases the snake into the sky. The snake has no stamina, no power, and no balance in the air. It is useless, weak, and vulnerable, unlike on the ground, where it is powerful, wise, and deadly. Take your fight into the spiritual realm by praying. And when you are in the spiritual realm, God takes over your battles. Don't fight the enemy in his comfort zone. Change the battleground as the eagle does, and let God take charge through your prayer. Loko xi ri Xikwembu n'wina mi khumbekeke hi rifu leri, a xi mi kotisi like an eagle. May his sweet lovely soul rest in perfect peace. A ndzi ri murhumiwa. Loko va nga ri on, mi nga va byeli ku ni vule yini, va nga ta ni hlongola le xikolweni. Principal, ni khense swinene ku nyika nkarhi lowu. Fambisa. Bye. Ni rhumiwe vamhani a va ri 5, kasi first born ya kona a ku ri malume Joel. I vana va ka Mlangeni vana ngati ya vukosi, hikuva N'wamkhajani kokwani wa hina a tswariwe ka Maswanganyi a vukosini, kasi hambi mhani wa yena a ri wa le vukosini wa Xigava. So vamhani lava very powerful and a va na great respect. Hi swona swi nga endla ku most of us hi kumeka hi humelela, because a va landzelerisa. Na swi tsundzuka at one stage ku ta malume wa vona Mangamela. I'm sure na mani vito ra Mangamela hi mhaka ya ku a ni tshukile swinene loko na ha ri ntsanana. Se loko mhani loyi i kulele i vuye a suka le a ta tshama la Tiyani aka mhani or kokwani wa Xirhasa. Loko mo vona nkarhi wa vona mukhegulu was very powerful na a kota ku hlayisa, a dyondzisa vana lava va kona. Ni tsundzuka ku na Eddie Baloyi i kulele kwalaya, ivi ko ta vona lava va ta kulela kwalaya va hlayisiwa. Loko se va fika aka Ndavasisi a va vupfile. Loko n'wansati wa ta ku n'wansati, hi loko a kota ku sweka, a kukula, a endla hinkwaswo. Mhani a va hamba va swi vula minkarhi yo tala ka vinga, hambi ku basile ku kula. A wu kuma ku tshama ku basile, hence na kwala ndyangu lowu mi nga swi vona ku basile hikuva mhani loyi a tirha swinene. Ni twa ku vava minkarhi yin'wani loko hi karhi hi dyondzisa vana. Ni tsundzuka n'wani a huma kwala xilungwini a ri ka form 2. A tlharihile n'wana loyi, kambe a ku heteleleni loko a fike ka grade 12 a tsandzeka ku hundza, a tsandzeka. Swi vava ngopfu loko munhu a ta hi lomuya la ku nga kahle ndhawu ya kona, mara loko a fika la a tsandzeka, a tlhela rhana phela. Se loyi u huma Joni, ndhawu ya kahle, ndhawu ya mati yo basa, a ta nwa mati ya lomu tiboholi, ma tsundzuka ka Ndoza, a va ka ko mati. Mi nga swi vona ku loko a tele a ri na determination and fika dyondza a hundza. So swa khenseka swinene. Hambi ku ri kwala ndyangu loko fikile ni swi tiva swinene vo fana na hina sweswi swa tinyamanyama ha ha swi khoma kona, hi dya miroho. Ni tsundzuka swin'wana tila va fika va hi endlela miroho na lowa mfowethu. So i ndyangu lowu wu nga va kahle hi mhaka ya ku le ka foundation a wu ri kahle ngopfu. Hi khensa swinene, ni va dyondzisile na vala akani, ni va tiva swinene. Loko va ri ka grade 12, a va ri ka grade 12C, laha most of them va humelerile. Handle ka vona na van'wani va lava a va dyondza na vona a swi ri kahle. Ni khensa swinene. No twa ku vava because mfowethu u joyine club leyi mina mi nga ka yona. Swa tika, mara I hope to succeed. Let the soul rest in peace. Inkosi. Namxeweta empundwini wa namuntlha, Program Director Vasambo, Vahlengwe na va ka Miya, va xikolo xa ka Kulani, va vukosi bya ka Nkanyana, ni ri na Mlosa emixini wa namuntlha. Ni rhandza ku sungula hi ku khensa Liburu ku va vulavula leswi hinkwenu na nga laha hi fanele ku vulavula swona. Ku vulavula ya heta kahle kahle a va fanele se hi famba, mara hi ku ni hanyi na mhani nkarhi wa lowu ni nga hanyi na wona, ni lava ku rhandza ku vula swin'wanyana hi vona. Na swi tiva leswaku ri ebukwini ya mudyondzisi swi tsariwile leswaku ri ku na nkarhi wa xin'wana na xin'wana lexi humelelaka laha misaveni. Himpela lowu hi wona nkarhi lowu papa ra tima ri hi weleke laha mutini, hikuva a hi khale khale a ha ri na timbanga, hi vavisekile. Loko xilondza lexi ku xa holanyana hi fahlanyeka. Hina vakon'wana a hi na xin'wanyani handle ka ku swi amukela leswaku ri Xikwembu xi hi fikise aka xiyimo lexi hi nga ka xona sweswi. Mara hi kombela ku vula leswaku ri Hi wu twile ha ha landza swi twa futhi. Eka papa hi kombela leswaku Xikwembu xi mi pfuna mi amukela xiyimo lexi na hina hi ta va hi ri kwala kusuhani na n'wina loko ku nga ri riqingho hi ta va hi ri kwala kusuhani ka kamareni leyin'wanyana tanihiloko mi hi nyikile makhiya ma kwala kaya hi ta tshama hi ri na n'wina eka vamakwavo va sivara na nsati wa mina ndza rhandza ku vula leswaku ri a hi swi amukeleni leswaku ri mhani va tshamile na hina nkarhi lowu va nga tshama na wona va hi dyondzisile swa ku tala ngopfu vona na papa leswi hi fanele ku dyondza ka swona hi ya mahlweni leswaku ri na hina hi ta va hi fambe hi ndlela leyinene hikuva vatswari va hina va hi kombisile leswaku ri family na rirhandzu swi vula yini hi swi dyondzile eka vona ni ri eka mama eka mhani lava tleleke you were indeed a woman of strength hi kombela leswaku hi etlela hi ku rhula hi ta tshama hi mi tsundzuka hi masiku na masiku loko ku ri mina masiku hinkwawo loko ni tala ni ta misa leswaku ri a ni fika ni kuma swakudya swi swekiwile loko ni ku na hundza ni ya joni ni ku mphako hi lowu mpaka ingaku i swa vhiki hinkwaro ni ta swi misa hi masiku na masiku ni ri switukulwana swa n'wina mi swi siye vusiwaneni swi hikuva a swa ha ri swintsongo a swi swi tivangi leswaku ri a mi sweka ngopfu and a mi sweka swakudya swa ku nandzika hi masiku na masiku ri etlelani hi ku rhula akhensa. I know you will miss me, but the Lord has called my name. Hallelujah, hallelujah. Don't cry for me, I have finished my race. Inkomo mfambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha ndzi sa ku xeweta eka vafundhisi ku xeweta eka Manjim na vana hinkwavo eka va ka Miya na lava va nga ta na vona va va heleketile ni yisa ku xeweta eka makwerhu Eric na vana hi ri karhi hi twisisa xiyimo lexi hi nga eka xona. Loko mi languta layani va te ni ta vulavula ku tlhela ku va na kun'wani va ku vana va tlhela va ku na buti Eric so ni kombela ku vulavula leswi landzelaka hi nomo wa vana eka mhana hina ha khensa eka Xikwembu ku va xi hi nyike n'wina hi khensa ku dyondzisiwa hinkwaswo. Where we are today because you were a very good mother to us. Nothing will ever be the same. You left a huge void in our hearts. Who are we to call for midnight prayers? We share cooking recipes with now to perfect our skills. You taught us to trust God in whatever the situation. Na sweswi, Xikwembu lexi mi nga hi dyondzisa xona ha xi tshemba hambi swi vava. Hi ta endla leswi mi hi dyondziseke hi laha ku nga heriki. We wished you stayed longer, but God had other plans. We love you forever and always. We will take care of Dad and the grandkids because we know how much family meant to you. Your loving heart remains unmatched. Heaven has gained an angel. Sleep and rest in eternal peace. Nikiwe, Anita, and Alfie. My dearest wife of greatness, when we met in 1984, I professed three words to you: beauty, love, and marry. Indeed, in 1985, we got married. We promised each other everlasting love and said we shall be together until death do us apart. Little did I know that you will depart so soon, 36 years into our marriage. We're together in good and bad times, in sickness and in health. Even with the passage of time, your love never faltered. You loved me, my family, friends and relatives wholeheartedly and without any pretense. Our children are what they are today because of you. You raised them with love and care, teaching them respect for each other and for others. You instilled discipline without raising your voice or lifting a finger. Today, we are poorer without you. Even before we lay your mortal remains into the gaping grave, the house feels empty without you. You will always be in my heart forever. Fare thee well, my dearest wife, till we meet again. Nkarhi wo tlhokovetsela a wu kona. Xiyimo na nkarhi a xi hi pfumeleli. Ana a hi siku ro tlhokovetsela kumbe ku bumabumela. Namuntlha i ntsena siku ro heleketa masalela ya masilo n'wingi wa mina n'wamaxalani wa mina. Elizabeth i wa ka Miya Gwanini Sibewu. Na nsati wa mina Wendy. A hope la nkutlwa mos lena ba masilo lena ba Miya ke re gore ke re le mosadi wa ka Wendy ke Lohabe wa Miya Gwanini Sibewu. Lero kube ku rhandza ka Xikwembu leswaku na Magezi hi teka muti wun'we. Swi nga leswi siku hi nga teka xiboho leswaku ha tekana mina na Wendy, hi nyikana swingwavila na ku tivisa ximfumo leswaku hi ndyangu a ku ri na vanhu va 11. Vambirhi va kona a ku ri Elizabeth na Magezi. Na loko ndzi ya byela Mandela leswaku ndzi huma elawini ndzi teka n'wana wa xaka rakwe, Elizabeth a ri kona. Little did I know that i maxaka na yena Mandela. Kun'wana wa chava no ya kona hikuva a wu tivi ku u amukelekile kumbe a hi swona. Elizabeth u ndzi amukerile emutini wa ka Ndabazizwe. Ko tala a ndzi kombela Eric a ta Joni a tisa mhani kumbe Xirhwala va ri na Stanko. A ndzi se twa va ku u nga yi hikuva a wu yile vhiki leri ri nga hela. Mhani wa mina tanihi Elizabeth a ri na rifuva, because swa ku i asthma hi swi dyondza masiku malawa, hi tiva ntsena leswaku va ku no munhu u na rifuva. Laha lava va swi tivaka ma swi tiva leswaku loko se swi fikile a wu tivi ku ri u nga endlisa ku yini, u yima hi guva, u susa na mpahla hikuva maybe u twa ingaku ku hisa ngopfu, but na vona va hanye na rona for a long time. Na yena Elizabeth u hanye na yona nkarhi wo leha hikuva a swi kota ku yi control. But when the day has arrived, it is there. Na hambi wo a mi a next door hikuva mukhegulu wa kona va vabya naswona se va kurile. Na tole ni twa va ri karhi va ku loko a ndzo fa ndzi ta wisa, va ku hayi, ku famba wena hikuva i ra wena siku ri nga fika. Eric, everyone including myself will be watching you. Will you stay the course and raise the children as she did? Do not falter, my brother. Stay the course. Tihuku leti a va hluva ti humesiwa marhumbu swi ya Joni, a swi ve tano na sweswi vo ka va nga ha ri kona. Anita na Belinda va nga chavi ku siya vana, knowing you are still here. Elizabeth, lala ngoxolo, Masilo, Mia, Kwanini, Sibeu, Qabango. Mfambisi wa ntirho ni kombela ku va kavanyeta nyana, ku na xitiviso xin'wana. Ku na movha ya HT 35 XJ GP leyi yi nga pfala ndlela halaya, se hi kombela vini va yena va yi susa laha yi nga yima kona. Mfambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha ra special, n'wina va ka hina hinkwenu maxaka na n'wina lava mi teke nkosini haleni hi ri Amilosa. Mfambisi wa ntirho, mina 1 minute liya a yi ni ringananga. A ni hi hina vinyi va muti, ene hi hina hi nga vulavula hi 1 minute mara yi ta hi tsana. Mfambisi wa ntirho, ntirho lowu hi hlanganaka wona haleni wu ni nkoka swinene. Va nga va va nga swi twisisi van'wani vanhu. Mo ni tlhela ni vula swin'wana leswi kumbe a mi hlangananga na swona. Loko hi Friday va kulane va tile haleni, va kombise leswaku Makoti kumbe mhani loyi hi hlanganaka yena haleni a ri mukondleteli wa ku ambala xinto, ku ri ku a nga humi la xinto xa kona xi tirhaka. Makoti mi nge tshembi van'wani, mina na yena a hi nga vulavurisani ene a hi lwangi. A ni mi swi tivi vanhu ndyangani, a mi swi twangi? Mara makoti wa hi nga vulavurisani xinto kumbe ku landzelela ntiyiso, a swi tiva ku loko fika mutini a wu vulavuli na vona va muti, ngopfungopfu va xinuna va nga ku hlawulanga. Mina ni wun'wana loyi hi burisana a ku fanele ku va na the third person. Why swi ve tano? Swa tikomba ku ri a ri munhu loyi a hlonipha, a landzelela na milawu ya xintu. A ni swi tivi ku ri buti Eric or makwerhu Eric a byele hi mani ku ri a ya teka ka Miya, a ya teka wansati loyi a kotaka ku landzelela leswi xinto xi vulaka swona. Makwerhu u katekile, a va talanga lava nga hlangana na leswi we hlanganeke na swona. Mina ni ta ku hi katekile, hi tlhela hi ku hi khensa swinene va ka Miya loko va endlele wansati loyi loko hi n'wi tekile a nga tlhela a engetelela vana laha ka Ndavazizi. Ndavazizi muti wukulu, loko ha ha ri na nkateko wo kuma vavasati lava fikaka va hi tswalela vana va kurisa muti, ha tinyungubyisa. Hi tlhela hi ku na n'wina va ka Miya hi mi veka ka level ya le henhla evuton'wini bya hina. But Eric, a ni chavi ku vula leswaku swi kahle ku loko hi khongela kumbe hi hleketa hi byela na vatswari va hina ku ri hina hi hlangane na swilo swa kahle emisaveni. Tanihiloko ni ku papa Josias, papa Frans, papa Mphahlela, papa Hatlani, papa Hundisa ka Bungeni na papa Mafasi, swi twisiseni leswaku hina hi ve na nkateko. Mi nga va ni hlangane na wona kun'wani, kambe hina hi ve na nkateko wukulu leswaku hi kuma makoti loyi hi nga chaviki ku tivika leswaku hi teke kahle. N'wina vo papa, byelana vamakwenu va n'wina va xisati va 80, mi byela na papa wa n'wina Ndavazizi na vamakwavo va yena vo Tiyani, vo Maxila, vo Gavaza na vo Zava leswaku nkateko lowu a hi wu kumile wu hi xupukerile, kambe a hi yeni emahlweni a vutomi. N'wina va ka hina ni teri a ni nga swi koti ku vulavula 1 minute, mara n'wi vone ku ni vulavula yona sweswi. N'wina hi nga hlangana hi nkosi lowu, a hi vumbeni vuxaka byi ya mahlweni. Nkosi lowu wu nga hi tsemeli wo hi nyika ti-division, a hi khomaneni hi ya mahlweni. Ku fa i swa wun'wana na wun'wana, swi yo tshika swi hi humelerile na hina. A ni ri hi nghena tikereke leti hi byelaka ku hi ta famba, se hi katekile ku lawula mutini, hi nghena tikereke leti ti hi byelaka leswaku hi ta famba na hina hi ta va landzela. Swi nga hi hambaniseli, swi nga hi vangeli swicele, a swi yiseni mahlweni na vutomi lebyi Xikwembu xi hi phakeleke byona. A hi khongeriseni makoti wa hina, makwerhu wa hina, kokwana wa hina leswaku Xikwembu a xi amukele moya wa yena, na loko ku ri ku swin'wana a swi nga fambi kahle laha misaveni, a xi n'wi rivaleli, xi n'wi amukela. Inkomu. Yo. Kona i ta teka xiyenge xo sungula me ni ta ve ni lexi landzelaka. Inkomu Tiyani West Block 1 Section A ku ya fika ka Section J yi hlamarisiwile na ku twa ku vava hi ku hundza emisaveni ka Manana Chauke. Hambiswiritani hi ku kongoma ndzi eka wena n'wana bava, amukela e tiya leswaku vana va ta kota ku tiya na vona va famba hi ndlela leyi wena u nga ta va i fambe hi yona. Ku amukela ka wena na ku tiyisela ka wena hi swona leswi nga endlaku leswaku vutomi byi kota ku famba kahle ku ya emahlweni. Loko yi vula leswaku chavelelekani va ka Chauke, Xikwembu xi endlile ku rhandza ka xona. Inkomu. Inkomu mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, ni yime haleno ni yimela vukosi bya ka Kanyani eka siku leri ra gome ro tika swonghasi. Ni rhandza ku vula eka ndyangu wa ka Chauke hinkwawo leswaku ri swi endlekile leswi nga endleka. Lexi nga ni tsakisa loko ni ri karhi ni ta xewetana na makwerhu i marito lama a nga ni tiyisa hi wona ya ku vula leswaku ri swilo swa endleka. Va kotile ku tiyisela xiyimo xa xivavi lexi a va ri na xona malembe lamo tala, kambe loko nkarhi wu fikile va vula marito lama ya nga kona ebibeleni ya Job, ku ri loko nkarhi wu fikile endzilekanini, munhu a fika endzilekanini wa fika. Hikwalaho xivavi lexi nga va kona xi nga teka moya wa vona a ku ri yona ndlela leyi a va yi va fikisa eku heteleleni ka ku ba ntambu ya vona. Eka makwerhu Boti, ni rhandza ku khensa marito lama mi nga ni tiyisa hi wona. Hi ri vukosi hi rhandza ku vula emixweni wa namuntlha ku ri a mi lahlekeriwanga mi ri n'wexe, na hina hi lahlekeriwile hi xirho, hi membara emugangeni wa hina eka vukosi bya hina. Mara lexi ni tiyisaka ku tlula mpimo i ku tiya ka n'wina eka rito ra Xikwembu hi laha mi karhi mi swi vulavulaka ha kona. Va ndyangu hinkwavo, maxaka ni vanghana lava hi nga kona haleni, hi ri Xikwembu a xi hi hlayise, xi hi sirhelela, xi hi lamulela ni le ka ntungu lowu hi nga eka wona. Hi ku vula leswi hi ri vukosi, hi ri a hi rileni hi langute ehosini. Inkomu. Yankatego hauyeso Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Ni xeweta vakhandli va nhlonge hinkwenu hi ku hambanahambana ka swiyimo swa hina. Loyi a nga yima la mahlweni ni yimele ku yimela kereke ya Tiyani Assemblies of God. Mhani Elizabeth a hi khongela na vona. Mhani Elizabeth a ku ri xirho lexikulu xa kereke ya hina ya Tiyani Assemblies of God. Hinkwaswo swilo leswi a swi endleka ekerekeni, Mhani Chauke a va nghenelela ka hinkwaswo eka swona. Tanihi kereke ya Tiyani Assembly hi twe ku vava leswi na minkarhi yi nga pfumeleki yi nga leswi yi nga xiswona. Leswi a swi fanele swi endlisa swona hi siku ra ku fana na leriwani swi hi tsandzile hikwalaho ka xiyimo na mahanyelo lama ma nga kona sweswi. Mara hi ri kereke, hi ri Xikwembu xa le tilweni xi wu langutile muti lowu. Leswi a hi va tiva ngopfu hi swona ekerekeni a ku ri munhu wo basa, a ku ri munhu wo bomba. A ni pfumeli ku ku na fashion na yin'we leyi nga tshama yi nghena ya xintu Mhani Elizabeth va nga yi mbalangiki. A hi va tiva hi ku tshama va karhi va smile, munhu wa clean, munhu wa ku ka nga ri na rhasi. A ni pfumeli ku ku na munhu loyi a kerekeni ya hina a va nga n'wi hlekeli. Xin'wana lexi a hi va tiva hi xona kumbe lexi a va ri xiswona ekerekeni a va nga ri na chomi. Swi vula ku a va ri chomi ya munhu un'wana na un'wana loyi a ri kona. A ku ri hava na xin'we lexi Mhani Elizabeth a hi ta xi endla ekerekeni va nga ngheneleli. Ni tsundzuka nkarhi lowu a va nga se dirayivha, a va chichiwa hi papahulu. Nkarhi wun'wana na wun'wana lowu kereke yi fikaka hi wona, papahulu va fika va chicha kerekeni va tlhela va ta va teka. A swi nga endleki va nga ri kona, swi nga twisiseki ku why va nga ri kona. Se hi marito lama a ni ta ku hina tanihi kereke va mhani va kereke ya Assemblies hi lahlekeriwile. Mhani wa ku loko mi n'wi nyike nkarhi wa ku a ti a ta dyondzisa, a va tala ku dyondzisa hi swilo swimbirhi ntsena, ku nga ku basa na ku sweka. A ku ri swilo leswi a hi va tiva hi swona ku loko mo tshuka mi va nyike xiloto, a ku ri hava lexi a va ta xi vula handle ka ku basa na ku hlayisa va vukati. A mi nga ta vulavula na Mhani Elizabeth va nga vulavulangi ku kokwani Jimmy. Hi lero a mi kota ku swi twisisa ku i muti wa njhani lowu va humaka ka wona. Tanihi kereke hi lahlekeriwile, mara Xikwembu xi geyinile, hi ku ya hi Bibele rifu i gain emahlweni ka Xikwembu. Ni ta ku moya wa vona hi ku yimela kereke hinkwayo ya Tiyani Assembly a wu wise hi ku rhula. Vana ma ku tiva laha mali a va nghena kona kereke, minkarhi liya a mi nga se kula a mi hamba mi ta na vona. Na sweswi hina ha ri xirho xa ndyangu lowu wa ka Chauke. Loko ku ri na swin'wana hi tshineleleni mi hi byela, hi ta endla ku fana leswi a hi ta endlisa swona loko mhani va ri kona. Hi marito lama ni ta ku moya wa Mhani Chauke a wu wisi hi ku rhula. Inkomu. Hi khensile eka swivulavuri hinkwaswo leswi swi vulavuleke haleni. Mi endle swona leswi hi nga swi kombela hina hi ri va ndyangu, mina ni ri mufambisi. Se hi fikile ka nkarhi wa rito ra Xikwembu. Hi ku hatlisa hi ta va hi karhi hi lava hi swi kotaku, hi yimile hi milenge ya hina. Lava hi nga swi koteki a hi tshamiseni sweswo. Hi karhi hi kombela mfundhisi Makwakwa va karhi va taleni mahlweni va ta hi phamela rito ra Xikwembu. Hi teka risimu kwahalano, a hi pfeleni hi yimanyana va karhi va ta haleni mahlweni, khale hi tshamile. Haleluya, haleluya. Ke itse re tlo rapela. We're not just shooting DVD, empa re kene tempeleng. Haleluya. Mixo wa siku ra namuntlha, mufambisi wa ntirho va ndyangu wa ka Chauke, maxaka ni vanghana lava hi nga kona haleni namuntlha ku heleketa manana Chauke eka yindlu ya ku hetelela, ndza mi xeweta hi vito ra matimba ra Hosi Yesu Kreste, amen. Swivulavuri swi vulavurile marito ya kahle. Hi Manana Chauke. Kereke yi va na marito leswi va nga swi vula hi swona, mbhoni ya swona. Tatana Chauke hi ri la na n'wina. I siku leri a mi nga ri hleketi ku ri nga fika evuton'wini. Vavanuna hinkwerhu lava hi nga kona a hi swi naveli ku ri hi lahlekeriwa hi va tindhawu ta hina. Hi tala ku vula marito ya ku ri swi nga ha antswa ku famba hina ku sala vona. Kambe pulani ya Xikwembu na pulani ya hina vanhu a ti fani. Namuntlha mi ya sungula vutomi byintshwa bya ku hanya va nga ri kona. Life will never be the same again. But God will be your strength. He will be there to comfort you. He is always faithful. Eka vana, a mi nga swi langutelanga, a mi lorhanga ku ri siku ra ku fanele ri nga humelela vuton'wini. Kambe namuntlha swi endlekile, manana a va ha ri kona emisaveni. It will not be easy. Nkarhi wun'wanyani sweswi ni vulavulaka mo twa onge mo lorha, mi ta phaphama, mi hanyanya, mi twa onge a hi ntiyiso. Mo ni vula ku ri i ntiyiso a va ha ri kona. Kambe ku na Xikwembu lexi xi nga kona tilweni. A xi karhali, a xi tshiki vanhu, a xi etleli. A ku na nkarhi laha mi nga ta tshinela ka xona ku va na marito ya ku ri not available at the moment. It's ever present. Continue trusting upon him. He will never fail you. He will be a pillar of strength in time of need. Marito lawa namuntlha hi hlanganile hi tele, mundzuku hi ta va hi nga ri kona. Sweswi mi nga va mi rilile, mara ku rila ka n'wina ku se fika makumu. Mi ta twisisa kahle ku ri impela a va ha ri kona loko hi hangalakile. Lexi ni xi vulaka i ku loko swi ta ku ri mi rila, rilani, mi ta hola. Loko hi ta va hi hambanile, hlanganani mi va swin'we na papa, vulavulani hi vona mhani ku ri mi ta va kahle. Eka kereke ya Assemblies of God hi lahlekeriwile swinene. Ni nga vulavula swo tala swinene hi vona. Nkarhi hinkwawo loko ni ya khisimusini a va ta yima va vulavulela ku ri swilo swi va kahle, ni famba ni ri kahle. Loko ku vuya ti-group kerekeni ta fundraising a va ta yima na yena va vulavulela swilo swi va kahle. Mo ni vula ku laha misaveni hi lahlekeriwile, kambe ku na ntsako lowukulukumba swinene ematilweni. Maxaka ni vanghana hi nge va voni nakambe. Ya vona ndzima va yi fikise makumu. Wa vona nkarhi wu fikile. Xikwembu xi vona swi fanela leswaku xi va susa eka maxangu ya misava leyi. Ku ri Yesu Kreste a byela vavasati lava va n'wi sala ndzhaku va karhi va rila loko a ya exihambanweni, a ku ka vona, mi nga ndzi rileli. Tirileleni a ri n'wina ni vana va n'wina. A ku ri mhaka ku a swi vona ku ri wa yena ntirho u wu endlile. Manana va fambile va ye ku wiseni. Marito lawa namuntlha ni lavaka ku ya vulavula hi wona hi le ka buku ya Nhlavutelo, Revelation chapter 14 verse number 13. Then I heard a voice from heaven say, write this, blessed are the dead who die in the Lord. From this moment on, yes, says the Spirit, so they can rest from their hard work, because their deeds will follow them. Xikwembu xa hina, katekisa ku hlayiwa ka rito ra wena hi vito ra matimba ra Yesu Kreste Hosi ya hina. Amen. Marito lama namuntlha hi ma hlayaka i marito lawa ya nga byeriwa Yohana. Yohana loyi a ri wun'wana wa valandzeri va Kreste, loyi a ri ntsongo exikarhi ka vadyondzisiwa va 12 va Yesu Kreste, loyi a ri murhandziwa wa Kreste, a tshama kusuhi na yena loko Kreste a hundze emisaveni hi malembe ya vo AD 27 loko a vambiwa. Yohana u sale a hanya malembe lamo tala swinene emisaveni ku ya fika hi AD 96 loko a ya tsala buku ya Nhlavutelo, a ri exihlaleni xa Patmos, a cukumetiwe kona hikwalaho ka vhangeli. Kreste a humelela ka yena hi nkarhi lowu a ri xihlaleni. Ndhawu leyi a yi nga tsakisi, ndhawu leyi a yi tele swigevenga, ndhawu leyi a yi tele tinyoka, va n'wi cukumete kona ku ri a kota ku fa kona. Kambe Xikwembu i Xikwembu xa ku hlayisa, i Xikwembu xa ku vona, xi n'wi languta le xihlaleni, a vulavula na yena Yesu Kreste. U ri ka yena, tsala timhaka leti, ku ri ku sukusela sweswi ku katekile vafi lava feleke hosini. Moya wu vula sweswo, u ri ina, hikuva va ta phyuphya, va ta wisa, naswona mintirho ya vona yi ta va landzela. Vamakwerhu, namuntlha hi hlanganile hi timbhoni ta leswaku manana va ha ri kona. Nkarhi wa vona wa ku ya wisa se wu fikile. Laha va nga kona a ka ha ri na pain, laha va nga kona a ka ha ri na ku twa ku vava, a ka ha ri na ku hlupheka, a ka ha ri na ku ehleketa hi swa misava leyi. Va ri le ndhawini ya ku wisa. Nchumu lowu saleke yi ri Bibele, mintirho ya vona ya va landzela. Mo ni vula ku ri loko hi karhi hi hanya hi nyikiwe chance ya ku tirha swa kahle. Loko hi karhi hi ri kona emisaveni, God has given us a chance to do good. Xikwembu xi hi nyike nkarhi wa ku endla leswinene. Why leswinene na? Hi ku xa swi tiva Xikwembu ku ri nkarhi wa hina wa ku hanya wu ta fika makumu. Loko ya humelela emahlweni ka xona, ku ya laveka mintirho ya kahle leyi nga ta yisela ndzhaku. Xivutiso xa mina mixweni, loko wena u hundza misaveni u ya sariwa yini ndzhaku? Loko wena u ya fa hi nkarhi wa ku fa ka wena, u ya yima mahlweni ka Xikwembu, ku ta rhanga yini? Ku ta va na yini leswi nga ta ku sala ndzhaku? U ri muyimbeleri wun'wanyani wa a karhi a vula u yimbeleka tinsimu tin'wanyani, a ku ku hakiwa matorokisi. Wa ni vula ku ri ta haka matorokisi ya wena hi siku ra ku fa ka wena. A ni ma tivi matorokisi ya kona i ya njhani. Vutomi lebyi byi hanyaka byi ta ku sala ndzhaku. Leswi swi endlaka swa kahle swi ta ku sala ndzhaku, leswi swi endlaka swo biha swi ta ku sala ndzhaku. Ene hi swona swi nga ta endla leswaku siku nene loko u ya humelela mahlweni ka Xikwembu u languteka u ri kahle kumbe u nga ri kahle. Vamakwerhu, loko ku ri rifu ha ri chava hinkwerhu ka hina, mara hi ta hundza ka rona. Loko ku ri rifu a ku na la ri navelaka, mara wu ta ta nkarhi hi ta hundza ka wona. Sweswi hi nga tshama kona kwalomu, hi nga yima kona hi vekele timask, hi le ku chaveni ka ku fa. Vanhu vo ni vula loko wu fika nkarhi hi ta etela, hi ta famba, mara lexi xi nga kona i ku famba u ri na mintirho ya kahle leyi nga ta yima yi ku va mbhoni emahlweni ka Xikwembu ku ri loko na ha ri misaveni ni endle leswi na leswi. Ntirho wun'wana wa kahle wa ku tlula hinkwayo mintirho hi ku amukela Yesu Kreste a va hosi ya vutomi bya wena. U ri loko a vulavula u ri a ku na wun'wana la nga ta ka Tatana handle ka mina, a ku vula Yesu Kreste. Marito yalawa ku ri hanya vutomi bya kahle, teka Yesu Kreste a ku pfuna a va kona vuton'wini bya wena, hi ku hi yena la nga ta ku pfulela ndlela hi siku ra ku hetelela. Loko na ha ya ku khongeleni ni ri Xikwembu xi hi pfuneni, ha ha hanya a hi laveli Yesu Kreste, ha ha hanya a hi laveli ku hi va vakateki eku feni ka hina. Hi ku ririto ra Xikwembu, va katekile vafi. Ku na vafi lava nga kateka, lava felaka ka Kreste. Ku na vafi lava nga rhukaniwa, lava nga ta fa va nga ri kona ka Kreste. Va na mufi wa ku kateka eku feni ka wena hi ku teka Yesu Kreste wa ha ri na vutomi. Na ya ku khongeleni emixweni wa siku ra namuntlha, vutomi bya wena a byi hetisekanga loko Yesu a nga ri kona. Vutomi bya wena a byi hlayisekanga loko Yesu a nga ri kona. Loko na ya ku khongeleni u nga voni kona. Kwala u nga yima kona, kwala u nga tshama kona, i nga yimisi voko namuntlha, mara ndzeni ka mbilu ya wena u nga endla xikungu i ku na n'wi amukela Yesu ku ri na mina siku ni nga ta hundza misaveni ni murhongo wa nkateko. A hi pfaleni mahlweni ya khongela. Xikwembu xa hina, hi rhandza ku khensa rito ra wena. Ni khongela vanhu lava namuntlha lava hosi va nge hi twe rito. Hosi Xikwembu, ha ku amukela, nghena vuton'wini bya vona, cinca vutomi bya vona, u va rivalela milandzu ya vona, u va pfuna ku endla leswinene leswaku Xikwembu mintirho ya vona yi ta va landzela. Hosi Xikwembu, ni khongelela ndyangu lowu nga Chauke, ni khongelela tatana, ni khongelela vana. Hosi ya tihosi, va sungula pheji yintshwa ya vutomi. Vana na vona hosi va tiyise, va seketele, va hlulele ka swiyimo swa ku hambanahambana leswi nga ta va kona ku challenge vutomi bya vona. Va phutseli Xikwembu ehansi ka tintswalo na le hansi ka ngati ya Yesu Kreste. Xikwembu xa hina, hi katekise hinkwerhu eka siku ra namuntlha, evitweni ra Yesu Kreste hosi ya hina, amen. God bless you. Hi rhandza ku khensa Xikwembu loko xi vulavurile na vutomi bya hina. Se hi fikile emakun'wini ka ntirho lowu. Se xitiviso lexi ni nga na xona i mayelana na mafambelo. Ti-hash ta hina ti ta huma hi hala ti nga paka kona, hala a ku humeki ku ya patwini ku ya la. Se ti ta ya jika ti ta hi le. Se hi kombela leswaku timovha hinkwato ti nga hundzi laha ka thoyi, a ti yimi laya. Ku ta va ku rhange movha ya mufundhisi, va ta suka va ya va yima le mahlweni leyi nga ta rhanga, ivi ku ta hash, ivi ku ta na timovha letin'wani leti nga ta va tirhele va ndyangu. Letin'wani timovha ti ta va ti kha ti landzela hi ndlela yaleyo. Se hi fikile emakun'wini, a hi sukeni hi yima, va nga va hi chaya risimu hi karhi hi huma hi kongoma eswilahlweni. We won't have to ring to Kunene ndzi xi kumile xo wisisa mbilu. Kunene ndzi xi kumile xo wisisa mbilu. Ndzi xi kumile eka Yesu, wo ndzi ponisile. Ndzi xi kumile eka Yesu, wo ndzi ponisile. Kunene ndzi kumile. Kunene ndzi kumile. Ndzi kumile. Ndzi kumile. Ndzi kumile. Eka Yesu. Kunene ndzi kumile. Kunene ndzi kumile. Ndzi kumile. Eka Yesu. Ndzi kumile. Eka Yesu. Kambe Yesu a ndzi pfuxa hi rito ra yena. Kambe Yesu a ndzi pfuxa hi rito ra yena. U ndzi kombisile ndlela ya ku hanya. U ndzi kombisile ndlela ya ku hanya. Yesu. Ku na swiluva swi nga rivariwa nyana, mara a hi veneni karhi hi tirha ntirho wa hina wu kota ku famba. Leswin'wana swi ta tirhiwa hi heta, mfundhisi va ta tirha, leswo swo pfala swi ta sala swi tirhiwa ndzhaku loko se ntirho wu herile. Kombela va ndyangu va ta haleni mahlweni. Ntirho wa hina wu ya mahlweni, a hi na swiyenge swo tala haleni, i swiyenge kumbe swimbirhi kumbe swinharhu leswi hi fanele hi swi tirha. Mfundhisi va ta yisa ntirho emahlweni, then ntirho lowun'wana wu ta sala wu tirhiwa loko se hi fambile. A hi khongeleni laha hi nga hlangana kona namuntlha. Hi laha hi teka ku veka ntsena miri wa vanhu lava va hundzeke emisaveni. Loko hi ku munhu a nga ha ri kona emisaveni, hi vula ku siku rero swi nga vonaka hi rona moya a nga miri wa munhu wa xiviri i va a fambile. Ku na swivandla swimbirhi laha vafi va yaka kona. Ndhawu yo sungula, lava va faka va amukela Yesu Kreste va ya eparadisini. Ya vumbirhi, lava va hundzaka misaveni va nga tivi Xikwembu va ya ndhawu leyi vitanaka Sheol. Ndhawu leyi va yi vitanaka i ndhawu leyi yi nga xinyami, a yi na tshaku. Hi laha mimoya ya vanhu lava hundzaka misaveni yi ya ya pfaleriwa kona. Loko Yesu Kreste a ta humelela, loko mhalamhala yi rila ro sungula, loko a yime mpfhukeni ku ta pfuka Vakreste, u ta ta na mimoya ya vona a yi teka eparadisini, ivi a humesa ku va na mirhi yintshwa leyi nga ta tumbuluka, ivi mimoya yi nghenisiwa ndzeni ka mirhi yaleyo. Va lava hi vo va nga ta tilweni va tshama na Xikwembu laha ku nga heriki. Lavan'wana lava vangelaka Sheol, lava mi va phahlaka a va mi twi, va tlele, va pfaleriwile. Loko se a ta vuya ra vumbirhi, va ta pfuka na vona, va nyikiwa mirhi leyintshwa, ku endliwa tihele, va ya hoxiwa kona. Sweswi ni vulavulaka a ku se va na tihele, a ku na munhu la nga le tiheleni, and a ku na munhu la nga le tilweni. N'wana nga mi confuse laha hi hleke kona, u ri nkarhi wa ta laha vafi va nga ta twa rito ra yena, kutani va ta pfuka. Van'wani va pfukela ku ya vuton'wini, hi va lava na hi lava va nga etlela va endla vuxaka na Yesu Kreste. Bibele yi ku van'wani va ta pfuka va ya ku avanyisiweni, va pfukela tingana, hi va lava na hi lava va honisaka ku teka Yesu Kreste va ha ri na vutomi. Maxaka ni vanghana, ha swi vona hinkwerhu ka hina ku hi le ku fambeni. Wa ha salela yini ku teka Yesu Kreste? Wa ha yimela yini ku amukela Yesu Kreste wa ha ri na vutomi? Ku ri loko u hundza misaveni u ya tlela, u ya pfuka, i pfukela vutomi lebyi nga heriki. Manana va khalutile ya vona ndzima, va etlele. Namuntlha hi tele ku veka masalela laha, va rindzela siku nene laha yi nga ta rila mhalamhala, va pfuka va ya vuton'wini lebyi nga heriki. Hi ku vula leswi, la ku endla xikhongelo, ni khongelela laha va nga ta tlela kona, ku ri Xikwembu xi hlayisa ndhawu leyi, madimoni ya le masirheni ya nga vi na xiave ehenhla ka miri wa vona. Xikwembu lexi hanyaka na ku khensa emixweni, hi laha hosi esirheni leri nga ahlama ku veka nandzu wa wena kona. Hi khongela leswaku Xikwembu voko ra wena ra tintswalo a ri ve kona ku hlayisa ndhawu leyi, ku kondza siku nene laha mhalamhala yi nga ta rila. Va hlayise, hi hlayisa miri lowu hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Hi khensile loko swiluva se swi fikile, ku nga va nkarhi loko swi nga se fika program ya hina ya mahlweni. Ni vurile, alright, swi tikomba swi fikile. A hi kumeni risimu va ha lulamisa ku ta va ta swi vekela. Amen, amen, hallelujah. Amen, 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 hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, hallelujah. La Yesu angakunala, Yesu angakunadile ratata ikona kaya mina ikona kaya mina lanzishiwa. Hi khensile rito ro timhisi a ri nga vi kona. Hi ta kombela ku va na ku rito ro khensa na switiviso hi Sambo Jerry. Eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, ni khensa nkarhi lowu nga nyiketa wona wa ku khensa ntirho hinkwawo wa ku fambisa murhandziwa wa hina. Tshama na wona hi masiku hinkwawo ha khensa loko mi kotile ku hi bandicha timbilu ta hina. To the Miya family, we thank you so much for coming to pay the last respect of your beloved daughter. I'm khensa ku va mitili mi ta vona ntirho wa n'wana wa n'wina. Eka mukon'wana wa hina Akani, ntswalo na rirhandzu ra wena na undertaker ya wena, loko mi kotile ku teka mutswari wa hina mhani n'wingi wa hina mi ya hi hlayisela yena ku fika siku ra namuntlha, ha khensa hi vuyelela svara hi nga ku mi nga tirhisa sweswi kwalomu mi vitaniwaku kona. Lama ku hetelela marito va ri n'wina va ndyangu, maxaka na vanghana, n'wina a va karhi va mi kombela ku ri endlani leswi, endla leswi, famba eya hala. Ve ri loko a ku nga ri n'wina va ndyangu na maxaka a va nga ta wu tirha ntirho lowuwani. Se va khensa va vuyelela swinene, va ri mi nga endleli vona ntsena, endlelani wun'wana na wun'wana loyi kwalaha mutini a nga tshukaku a humelela hi swa ku biha ku fana na leswi. N'wina Ndhavezita Nkanyani na tihosi letin'wana, nandza wa n'wina ha n'wi veka namuntlha la. Loko a ku nga ri n'wina a hi nga ta endla nchumu. Nseketelo wa n'wina a wu vona, a wu amukela, se na khensa ka sweswo. Xa ku hetelela marito lama va nga ni byela wona Papa Ntsongo Jagwa vetera tekisa, kambe hi matimba ya wena hi fikelerile hi swi kota. Khensile ka hinkwaswo eka ntirho hinkwawo. Loko ha ta hangalaka Xikwembu hi pfune u hi hlayisa. Lava ya ku kule na vona u va pfuna u hlayisa swo famba leswi va fambaka ha swona. Na hinkwerhu na lava hi nga kona hi hlayise Hosi. Hi tshembile tintswalo ta wena evitweni ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Amen. Mutiwera uturuche ribo ubona ukipanda. Vonala.